Kuleli viki lephilile ukuthi Kahong ma-PPC ufundzele kunyenti mayelana netinhlobo tasimende we-short range ye-PPC wathola ukuthi nguluphi luhlobo lokumele alusebentise futsi kanjani sibonga kugcizelela kwababemsidi namake wakhe ukuthi basebenzise i-PPC ingabe basiphatheleni bantu baseDikahong kuleli viki njalo nje kunomuntu lowakhakho kule ndzawo asambeni eDikahong lapho kwakhiwa khona Mina bekunene sive saseDikahong ngicela ngikweleke indlebe Awuvele. Ngiyabonga futhi nje ngicela ukuthi nisibekedelele. Shift simo sethu bhekane tindzawo letibalulekile lekumele jabukane nayo. Ah, uyabona? Ucele mina ke ukuthi ngincenge ukuthi nimuphe isikhathi. Utaba nathi khona madvude. Ngenhlonipho lenkulu umhlonishwa wethu, labanye bethu sishiye titina tetfu tivulekile kungenamuntu lotikunakile. Ngicela ubeketele make makhe. Shift sewusondzele. Sitawukhululwa nje khona madvude. Akube njalo mhlonishwa wami. Labanye bethu sisemsebentini lomnyenti losilindzile lena emakhaya. Hayi man, kambe kusiwa yini ke lokho? Eh? Shifu ubita umhlangano bese aphuthe lesikhathi salo mhlangano la ubitile. Yini inkinga yakhe kanti? Shifu utawuchaza konke kangcono. Mina nje ngisithunywa. Kepha nje ngingathembisa kini nonke ukuthi lokhu kumelana nale makhaya ethu, titolo nelikusasa lemakhaya ethu lapha eDikahong. Yimfihlo leyatiwa phela ukuthi lamanye amakhaya ethu akhiwe ngasebenza longekho ezingeni. Kanye nalokunye futhi kwekwakha. Ah, man man, lihlaya lela ngithi. Nguloko nje lekuhlanganise lapha emangweni webukhosi. Eh, kuthi ukhuluma ngemakhaya ethu langawethu nje ngempela. He asenive. Hey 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 asikhulumi nebaholi bethu ngaleyo ndlela. Inzelelo ke. Make make makhi. Make makhi. Akusito yini tethu letindlu lesihlala kuto? Eh? Yebo ngetethu. Manje nawuvumelana nami angithi liphi ke liphutha lami ke lapho? Eh? Awuvake awuvake kukahle ke ngoba nangu nashifu uyangena manje. Awutawuchubeka kahle ke nanenkulumo yenzelelo nangu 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 nawubeka nje liphuzu lakho. Angena shifu ngitakukhulumela vele ngena shifu. Njengemholi wenu, ngibone kungcono ukuthi sihlangane lapha. Kuthe sikhulume ngekuphepha kwemindeni yethu. Kungenteka niyatibuta ukuthi ngikhuluma ngani. Kepha ngemva kwemvula lenkulu, sibone kudzilika tindlu netakhiwo lesedvute natsi. Ngemva kwalengikubone emaphephandzabeni kanye nekuvakasha kwami namuhla, ngiyabona ukuthi kungumsebenzi wami ukufundzisa kanye nekunisita bantfu bami. Kude siciniseke ukuthi sonke siphephile, ngingachaza ngendlela yabo. Yebo yebo kunjalo kunjalo yebo inyathi wena ntombi. Kusukela ngisengumfanyana lomncane, ngitibonele ngewami indlu yobukhosi yakhiwa ngalolunye luhlobo lwasemende iPPC. Nyalo sengikhulile. Nginihola ngendlela nababe wami abenihola ngekutethemba wadzimade wakhotsama. Ngitivuselele ngathi khulisa lethakhiwe ngisebenza losimende losebenzisa eminyakeni lengcile iPPC. Inkampani lenkulukati lenzala lethenjwako kakhulu eNingizimu Afrika. Kepha ngingafakaza ngithi ayikho indzawo lencane kumbe lenkulu kuyo. Awuthi ngiconze ngco eqinisweni. Nangabe ngicabanga ukuthi nginemanga, lana ebukhosini sethemba iPPC. Umholi ungumholi ngenxa yebantu labaphethe. Kanti ngalesinye isikhathi usathatha inqumo letikhombisa kuba nesibindzi. Futhi ngalesinye isikhathi tindlela takhe tingahle tingasekelwa ngalokuphelele kepha kumele abahole. Njengemholi wenu lotitfobako, ngingatsandza kuma embikwenu nginincenga ukuthi nibe ngummango lobumbene, ummango lolikhatselele likusasa kanye nengcebo yesitukulwane lesilandzelako. Kusukela namuhla, likhaya ngelikhaya lapha eDikahong lakhiwe lavuselelwa nanobe ngangusiphi isakhiwo sakhiwe ngasamende lokunika igaranti yesikhathi lesidze. Nawe siyavumelana sonke ukuthi sifuna kwakha emakhaya latoma njengesikhumbuto sesitukulwane. Asiwakheni lamakhaya lacinile nenkampani lefuna kuma nemimango yonke kude kwakhiwe lingekucina. Njengaloku ngingumholi, akusimi ngedwa lokumele ngitivele impilo lesezingeni lelingcono. Yinhloso ye-PPC ke leyo emangweni yaseNingizimu Afrika. Impilo lesezingeni lelingcono ifiselwa thina sonke. Akukhathaleki ukuthi ukusiphi isikhundla. Ngisakhula bengathi i-PPC kuphela. Kwaqala kumkhulu wami, kwaya kubabe wami, kanti nami ngiyayethemba. Namuhla ngingibabe nemadvodzana ami ayayati iPPC. Imayelana nekuphepha kwebantfwana betfu nemindeni yetfu. Ye sonke sifuna kuhlonishwa mani. Sitalihlonipha lolu bito lakho Ndlovu Wena weyabinyathi. wena wena wendlovu awu wakhuluma kwevakala nami ngingifakazi ke ukuthi iPPC ngiyokuphela simende ke losezingeni lengilatiko nanyalo sengifundzise nayo indvodzana yami ngalokuncane nami lengikwatiko ngePPC njengababe wakhe lokufundzise usakhula. Ngiyabonga njengaloku sesiphetha ngibuya kulesinye setikhungo te-PPC lesibitwa nge-Dual Boom eThabazimbi. Bengipheleketelwa ngumnumzane weBathusi Hardware nonke niyamani. Sifundzele okunyenti ngeluhlelo lokukhicita semende. Akusilula njengaloku ucabanga. Ngemva kwekudibonela konke kusukela ekufundzisweni nge-limestone legcina inguloku lebakubita nge-clinker. Labantfu bekumele basibhadalise imali lenyenti impela. Lo semende losezingeni sinikwe wona mahhala nangingasho nje. Mhlawumbe kumele ngibatshele ukuthi bakhuphule inzengo yalelizinga lebalikhicitako. Weyabinyathi. Ndlovu. Hayi Sukani madoda. Sisekuyo indzaba lebalekile bantfu bami. Ngiphakamisa umnumzane Goodwill longulenye yemadvodza laphethe ePPC eLimpopo kutsi kumele bede lapha eDikagong kutofundzisa ummango kuto sonke sitotivela impilo lesezingeni lelingcono kutosifundzisa ngasamende kanye nekwakha takhiwo letisezingeni. Engathanda ukukubona njengemholi wenu buhle betakhiwo ncandi talommango. Ngiyaphindza futhi ngethemba inkampani leneminyaka lebalelwa kule ngo-130 kuleli bhizinisi lasamende. Bekunene lengivala ngawo athi kude lokungangena emkhathini wetfu singumango lokhetha kume sicine njengendlu leyakhiwe nge-PPC eminyakeni leminyenti leyengcile. Bayasho bathi together we are stronger. Nyalo takhiwo tethu betingeke yini tibe nguletingcono kube sonke besinebaholi labafana na-Chief Simo Sethu. Bekutawuba ngcono kakhulu nangabe baholi batinika sikhathi sekwathi kabanti ngekhwalithi yasimende kanye netakhiwo temmango labayiholako. Njenga-Chief Simo Sethu, thola lesinye isiqephu semandla aseDikagong. Together we are stronger. Vakashela likhasi lethu ku-Facebook iPPC Africa nele-Twitter ku-@ppc_africa kanye naku-Instagram ku-@ppc.africa kude ungenele umqhudelwano wethu loba khona njalo ngeliviki lapho ungadwinela imiklomelo ukuthi utibeke elithubeni lekutwinela umklomelo lomkhulu ekupheleni kwecephu tale drama.